Oké, no, dan stoethaspelje ik sels wolris mei de Fryske taal. As Wâldpykje brabbelje ik it soms ek wol nuver yn dan. Ik hie al by Omrop Fryslân sein, as ik sa yn myn toerke oan it skriuwen bin, dan sit ik toch wat tichter by de taal kwa skriuwen en fielen. Mar kwa praten hat it der wolris oan. Ik ha hjir ek yn Opsterlân wenne, no toen moast it ynienen hy, sy en wy, wat Libbel seit, yn myn Terwispeler tiid. No, ik kom fan Garyp, ik ha yn Ljouwert wenne, dus der sit fan alles wat yn. Dus toen tocht ik, lit ik dêr no ris in gedicht oer skriuwe. En dy hiet dan ek Taalbrêge. We kinne it der lang en breed oer ha. Oer taalgebrûk falt in soad te sizzen. De Fryske taal, mei al syn dialekten, is dêr in dúdlik foarbyld fan. Fanút de Wâlden klinkt it krekt wat oars as dat de klaaikluten harren oppenearje, lykas de Stêdsfriezen mei it eigen lûd. Streektaal, yn ferskate toanen en kleuren. It ien is wier net better as it oar. Fan spraakbetizing is gjin sprake. De taal fan it hert hat in grut berik. Ek bûten ús heitelân is de essinsje al wakker itselde. Der wurdt mei wat ekstra hannen en fuottewurk faak al gau in brêge slein.